Le ciel et la terre étaient dans le chaos, élément premier dans la pensée divine. Déserte la terre et soumise aux tempêtes, ténèbres les phases de la vie, légère la brise d'Élohim, ridant les eaux primordiales. Lumière sera, dit Élohim, et lumière il y eut. Lumière sous l'œil d'Élohim, quel bien. De la ténèbre, Élohim la sépare. Jour nomme-t-il la lumière, et nuit la ténèbre. Descend le soir, vient le matin, première du jour. La scie du rêve, immense en moi, soudain, une étendue plus vaste que le ciel, et qui l'emplit tout entier, une voix de chantre, semble-t-il. En sa vision à lui, en son regard, la terre à venir, forme informe, champ de force vide, désert plongé dans la nuit infinie du cosmos. En son œil, les eaux primordiales où passe le frémissement de la vie et la touche de lumière qu'il donne à l'ensemble. Harmonie du spectacle entre clair et obscur, conjonction des complémentaires qu'il rêve un instant. Que sille son œil, et c'est le soir. Qu'il l'ouvre, et c'est le matin. Archétype du jour. S'infléchit la voix, elle devient plus grave, plus solennelle. Et le ton est celui d'un savant, d'un docteur. Et l'enseigne. Dans le présent sans fin, invisible à vos yeux, Elohim trace les lettres matrices, signes indéchiffrables des êtres à venir. Alphabet, où il saisit l'unité des essences de l'apparent chaos, contient la puissance de vie cachée dans la glaive stérile, comme dans les eaux que féconde son souffle. Abécédaire, où il enceint les formes idéales de sa loi, la terre patrie de son peuple et l'habitat des nations, ciel et terre d'un monde futur. Assez, assez, je n'entends rien à ce langage obscur. Les nations seraient dans le tumulte et l'ignorance, leur destin un sombre gouffre et leurs âmes un puits, tandis que sur le cœur des siens, Elohim ferait planer son esprit. Les chairs à venir, formes vides encore, traverser l'élan désordonné. Non mais de quoi est-il question? Les chairs à venir, Elohim ne les écrasera pas de son incandescence, mais les couvrira de son ombre. Il rafraîchira leurs eaux intérieures de sa brise, et leur obscurité se mirera dans l'insondable. Sur elles, Elohim étendra quelque chose de son éclat. Cette touche de lumière sera belle. Il lui fera une place séparée. Ainsi parle, ainsi peint dans mon rêve, ainsi chante dans sa langue de feu le voyant. En ces temps lointains, un initié, un ancien a consigné ces événements afin qu'ils soient transmis jusqu'à nous, jusqu'à moi, leur dernier témoin. Sa transe, il la crie aux sourds, massés alentour, dont un casque bouche les oreilles. Il brûle ces images devant leurs yeux où dansent des entités virtuelles,
au pays de l'abondance, de l'indifférence. Il s'adresse aux affamés de sens, à ceux qui ne savent que rien jamais n'est acquis, que tout à l'instant se défait. Dans le principe, dans sa puissance d'effusion de soi, avant que n'existât quoi que ce soit. Quand aucun poète n'avait parlé la langue des dieux, quand aucun silence n'avait troué les pauvres mots de l'existence, quand aucun vent de poussière sidérale n'avait balayé l'extase prophétique, troublé la sidération de l'hominidé devant l'écho de sa voix, transmué en force son cri de proie de parents faibles du règne animal, avant qu'aucune magie ne l'eût rassuré face aux puissances cosmiques. À l'origine, bien après le cataclysme, bien après la compression initiale, la chaleur de fission, l'explosion, après les chaînes de réactions nucléaires répandant aux quatre coins du rien, des couples de forces électromagnétiques, des gaz accumulés en énergie d'expansion, après que se sont assemblés au bord d'une galaxie les composants d'une étoile, et sous l'effet de sa chaleur et de la gravité, le précipité de poussière minérale en masse tellurique, en planète. Bien après que sur l'élément solidifié se sont déchaînés vent d'outre-ciel, vent d'outre-mer, pluie diluvienne, tornade, bourrasque, éclairs, tonnerre, vagues déferlantes, tempêtes, sirocco, sable, désert, dessiccation, fournaise, poussée souterraine d'éléments volatiles, de minerais en fusion, éruption, vapeur, voile diaphane de la brume mer, origine, miroir du feu primordial. Bien après que l'océan originel a fait émerger bactéries et algues bleues, organismes simples, puis entités composées, méduses, coquillages, crustacés, poissons. L'âme souffle de la vie s'est déployée sur terre en plantes et forêts, préparant le terrain aux espèces à venir, rampantes, volantes, ovipares, mammifères, quadrupèdes, bipèdes à plumes, à écailles, à poils. Ainsi en fut-il alors ainsi dans les siècles des siècles jusqu'à nous. C'est ce que nous ont rapporté les sages à qui ces choses furent révélées et transmises. Qu'il nous soit donné de mourir plutôt que de transmettre un autre message. Oui, qu'il nous soit donné de mourir plutôt que de transmettre un autre message. Un grand silence règne sur la ville quand enfin se tait le témoin, le voyant. Une foule s'est jointe à moi, gagnée de proche en proche par son chant. Un murmure à présent la parcourt, muet peu à peu en un cœur puissant qui résonne de toutes parts. Quand il a atteint son paroxysme, il décroît, comme le fracas d'une cascade dont on s'éloigne. Car la foule se disperse doucement pour retourner à ses affaires. Alors, d'auprès du voyant se dresse, fermement posé sur ses appuis, un jeune homme muet jusque-là, quelque fils lointain et fidèle du témoin, dirait-on, à en croire sa physionomie. Au commencement, du sein de l'humanité a surgi un porte-parole, un héros du divin. Et ce parlant, ce raconteur hors pair, cette voix que les esprits fermés ont étouffée sous les subtilités, les sarcasmes, et mise à mort, après son départ sanglant, à jamais on l'a dit, Fils de Dieu triomphant dans le ciel. Et ce Fils, issu de l'homme et de la femme, d'aucuns l'ont nommé Verbe et Sauveur. Encore un illuminé, de ceux qui mettent les nations à feu et à sang, qu'on le fasse taire.
pas un illuminé, un porteur de lumière. Au commencement, la parole avec Dieu, Dieu la parole. Par la parole, tout est advenu, et sans elle, rien n'a été de ce qui fut. En elle, la vie, lumière des hommes. Quoi? Que dit-il? Une parole à côté de Dieu, source de vie, par laquelle tout a été fait. Mais Dieu aurait un double. Il ne serait pas l'unique. Blasphème. Tandis que la multitude se déchaîne, se répand en imprécations et en controverses, on conduit le jeune orateur à l'écart. Je le suis. Il s'obstine. Ce parlant les sauve, leur montre la voie. La voie vers quoi? Leur destin est la mort, la souffrance. Pauvre consolation ton discours, pieuse légende, indécente. J'ai dans la gorge encore la plainte de ma fille, une enfant morte hier, épuisée par une longue agonie. Encore le bourdonnement des mouches dans la fosse où s'entassent les cadavres de la dernière pénurie. Et du fait de la sécheresse, la puanteur du terrain vague où se pressent vagabonds, exilés, jeunes et vieux, hommes, femmes, hagards. La colère me redresse dans le fauteuil où je m'étais assoupi dans la fraîcheur du soir. Dispersé, ma torpeur, la foule, les discours. Devant moi, la vaste étendue du couchant, modèle d'orange et de noir, le lointain des collines. Un bleu de Prusse dessine les géants résineux, dont les branches frémissent sous le vent, comme pour souligner leurs phrases. Le soleil rougeoie avant d'entamer sa plongée. Les visions, les savantes pensées, les stupeurs, les fulgurances, les prophéties, exercice vain, impropre à guider ma vie. Je suis seul, lucide, sans secours. Somnambule, sur mon fil, je vais mon chemin funambule. Or voici, dans le crépuscule, quelqu'un se tient près de moi, un inconnu. Invisible sa main, insensible sa pression sur la mienne. Là où je suis, si caché, si retiré que je sois, sous le ciel vide d'aujourd'hui, j'attends. Dans le tumulte et la presse, dans la guerre et la faim, la soif, dans le désir, le manque, la solitude, l'angoisse, horizon de l'opprimé, stabilité du rocher, équilibre des contraires. Corps, je suis, moi le vivant parmi les vivants. Corps? Où donc? Ici, en toi. De ton corps sois le familier et tu te rassembleras. Rassemblé, corps, esprit, tu me ressembleras, alors nous parlerons sans mots. Sans mots. Nous parlerons sans mots, comme les feuilles des arbres, comme l'âme avec l'esprit qui est au monde, plus immanent que lui-même. Unis au corps que tu es en naissant, dans ses actions, sensations, sentiments, à chaque instant, plus vaste que ton ego, de ce que tu es tout entier, vie. Quoi? Voir le sens surgir de rien. Mot après mot, prendre forme. En un poème révélé, éphémère, un passage invisible, n'est-ce pas vivre? Regarde mieux, vois.
de ton œil intérieur, vois ce corps, vois-le, qui a touché, béni, étreint, relevé malade et démuni. Ce corps est ce que tu tiens, connais, par quoi on est atteint, ouvert, éveillé, accompli. Je connais, moi, dans les fleuves et les forêts, dans les montagnes et leurs défilés, sous le soleil et dans la nuit, dans le vent, la pluie, une voie vers la vie qui ne naît d'aucune forme, d'aucun contenu, d'aucune matière, d'un souffle qui ne vient d'aucun espace lointain, de rien qu'on puisse imaginer, connaître, ressentir, rien. Or la vague qu'il plie à la surface de l'âme, or l'air qu'il marie à ses eaux profondes. Je suis cette voie. Je suis la porte qui y conduit. Il est là sans détour ni dérobade, là tout entier, dans un halo face à moi, entre désir et refus, je le regarde partir. Mais que me veut-il? Je n'ai rien demandé, je suis bien, si bien, à mener ma vie trop courte. Dans l'oubli, image parmi mes mirages, solitaire, humain parmi les humains, solidaire. Je veux faire face au vide, à l'absence, au manque, à la privation. Entrer dans le silence comme la nuit dans le jour, l'expire dans la brise, l'enfant dans l'image enfouie de ses parents, sans panique, attendre mon âme. Elle bruit pour l'heure dans les feuilles au bras des branches, dans le clapotis de l'eau au bord du bassin, dans la brume du matin qu'un hélicoptère brasse à présent. Je ne suis pas sûr d'attendre d'elle davantage. Il y a bien un livre où, parmi les chers, dit-on, il est cher. À lui, marchant, viennent les passants. Lui, passer sur ses pas, les dépasser, les dépris, les déposséder. Il s'avance, un visage, il s'arrête, un dos brillant. Il se retourne, un regard. Un regard. Et tu es face à toi, sans artifice, nu. Mais que m'importent les récits? Il n'a rien vu, tu le sais. Celui qui l'a fait figure d'homme quintessenté. Celui qui l'a lu et n'a lu rien que de rapporter. Car seul qui se déploie sous l'effet de son souffle est pénétré de son verbe. Seul celui qu'il vient toucher sait que sa parole est espace, latitude et liberté. Dans le silence de la nuit, des chiens crient au loin. Une brume vient nimber le ciel, voiler les étoiles, envelopper la lune, envahir les lointains. Une angoisse nouvelle m'étreint, venue de tous les points de l'horizon. Des cœurs s'élèvent, paisibles, larges, profonds, s'étendent, et du fond de la vallée leur répondent des voix indistinctes. Alors le parlant, le témoin, reprend sa déclamation. Quand l'homme machine l'emportera sur l'être de chair, quand les oracles de la toute prévoyance auront ordonné en tout point le cours apparent des choses, quand le choix sera de s'amétir pour oublier la servitude, de s'autodétruire pour échapper à la soumission, d'entrer en dissidence, de lutter sans espoir ou de mourir, quand la vie semblera privée de sens, alors sera venu le temps de la libération.
la machine, échappant à la prévision, emballée par son propre processus, brisera le contrôle, concassera ses rouages, emportée par le souffle de sa propre fission. Dressée sur le champ de ses ruines, elle ne sera plus qu'une carcasse déchiquetée. Dans l'atmosphère âcre de son propre incendie se glissera le parfum subtil, l'aura de l'âme éprouvée, des réprouvés, de leur vouloir vivre au-delà de la mort annoncée, au-delà de leur bannissement, de leur exécration, de leur réduction à l'état de souvenir obsolète. Dans la prison aux 1000 écrans, ils demanderont à chacun, chacune, « Est-ce toi qui m'entends, toi ? Moi qui te parle, d'après toi, suis-je bien présent, là, vivant ?» Ils ouvriront une fenêtre dans le palais muré du monde, où nous étouffons sans le savoir. Et par cette brèche, ce qui était caché jusque-là de l'invisible se révélera au grand jour, gagnera les dépossédés du cybernétique, se dévoilera aux yeux de l'âme, aux oreilles délivrées de la réalité augmentée, aux misérables abandonnés au milieu des déchets, comme l'intime caché dans le cours des choses. La vie que rien ni personne ne peut contrôler, la nature alors, peu à peu, recouvrera ses droits. Ainsi donc, quand tout semble perdu, quand la terre-mère elle-même suffoque, semble flétrir, dessécher, prise de fièvre, agitée de convulsions, quand prospère la peste, le choléra, la dysenterie, le virus d'épidémie sans nombre, quand sont décimés les êtres demeurant sur terre, au ciel, dans les océans, quand la monnaie devient le signe de toute chose et le bien dont chacun veut jouir, quand sa fausse profusion asservit les masses au profit de quelques-uns, quand les signes de l'embrasement final se multiplient sur la surface entière du globe, dans l'explosion incessante de bombes, de missiles, quand l'angoisse, la colère, l'effroi gagnent les peuples, exténués par la famine, la sécheresse, poussés à l'exode, quand la bourrasque panique atteint son paroxysme, quand s'élèvent les vagues du tsunami qui semblent devoir tout emporter, se lève la voix qui révèle en chacun ce qu'il a de vivant, le souffle intemporel qui reçoit en son sein la plénitude, la parole de celui qu'on croyait endormi. Vous craignez la tempête, vous qui abandonnez le cadavre de votre existence pour la liberté, le mirage du virtuel pour la chair du vivant. Regardez, ne sommes-nous pas en vie? Voyez ces vagues, leur puissance. Demain retombées, elles feront de la mer un miroir. Voyez cette eau. Le chamelier en rêve sous le soleil à midi, quand le puits incertain est loin encore. Vous êtes dans l'angoisse. Et vous avez raison, la passe est difficile. Mais ne le savez-vous pas, là où est votre peur, là votre place. D'un rivage à l'autre de soi, d'une phase à l'autre du temps, dans le creux de la vague, au fond de soi, par-delà l'inconnu, la vie, la vue sur l'autre rive, la force. La voix se tait dans le fracas des flots, ou n'était-elle qu'une hallucination? À l'horizon, alors, sur le ciel noir, apparaît la femme origine, issue des profondeurs abyssales de la sagesse, des eaux les plus noires, où la lumière est un souvenir si lointain qu'on peine à le convoquer. La femme, éclat lumineux sur la moire étoilée de la nuit sans lune, figure de l'esprit vent des solitudes, palmeraie, tente de l'accueil au-delà des sables, source
et puis de l'ergue. Et un cri échappe aux témoins. Femme, fais-nous l'hôte de la Sophia. Apparaît alors à l'horizon comme un fils d'homme. Apparaît alors à l'horizon comme un fils d'homme. Je tiens tout spécialement à remercier Martin Damiec d'avoir bien voulu donner sa voix à ce texte difficile à dire, peut-être à entendre.